Dear student, today's subject is geography. Lesson number 3, humidity and cloud. We are going to see the exercise of this lesson. Question number 1, complete the chain. Answer is A column, first, cirrus. B column, higher altitude. C column, snowflake clouds. A column, second, cumulonimbus. Vertical extent in the sky, B column, and roaring clouds, C column. Third, nimbostratus, B column, low altitude, C column, continuous rainfall. 4, altocumulus, B column, medium altitude, C column, floating clouds. Question number 2, choose the correct word from the brackets and complete the sentence. A. The vapor holding capacity of air is dependent on the temperature of air. म्हणजे हवेची जी बाष्पधारण क्षमता आहे ते हवेच्या तापमानावर अवलंबून असते. B. The amount of vapor in 1 qm of air shows the absolute humidity. एका घनमीटर हवेमध्ये किती ग्रॅम बाष्प आहे ते पाहून काय पाहून काढले जाते? ॲब्सोल्यूट ह्युमिडिटी काढली जाते. As relative humidity is less in desert area, the air is dry there. मग डेझर्ट एरियामध्ये काय कमी असल्याने हवा कोरडी असते? तर रिलेटिव्ह ह्युमिडिटी. Cumulonimbus type of clouds are indicators of storm. मग कोणत्या प्रकारचे ढग हे वादळ दाखवतात, इंडिकेट करतात? तर क्युमुलोनिंबस हे जे क्लाउड आहे ते. In a free environment, the condensations of the vapor present in the atmosphere take place around dust particle. मग जे फ्री एन्व्हायरमेंट आहे, वातावरण जे आहे आपल्या आजूबाजूचं, ते हवेच्या बाष्पाच्या डॅशला म्हणजे वातावरणात जे कणांच्या भोवती असतं ते काय असतं? तर कंडेन्शन. डिफरेन्शिएट बिटवीन. फर्स्ट आहे ह्युमिडिटी अँड क्लाउड. ह्युमिडिटी म्हणजे आर्द्रता, क्लाउड म्हणजे ढग. मग ह्युमिडिटी, द meaning the proportion of a water vapor in the air is called its humidity. And the cloud, because of the condensation, the fine particle of the ice and the water float in the air. At the greater height, they accumulate around dust particle in the air and become larger in size. Their accumulation together is called a cloud. मग ह्युमिडिटी म्हणजे काय? तर हवेतील जे बाष्पाचं प्रमाण असतं त्यावर हवेची ह्युमिडिटी म्हणजे आर्द्रता ही अवलंबून असते. आणि क्लाउड कसं बनतं? तर जे सांद्री धवण जे होतं ज्याला कंडेन्शन म्हणतात, त्या जेवढं उंचावर असतं तेवढ्या उंचीवर त्याच्यामध्ये काय मिक्स होतात? तर जलकण किंवा आईस पार्टिकल्स म्हणजेच बर्फाचे कण असे त्यात तरंगत असतात. आणि ते जेव्हा धुलीकणांच्या जवळ येतात तेव्हा काय होतात? ते मोठे होतात. आणि मग अशा सगळ्या पार्ट्स, अशा गोष्टी सगळ्या एकत्र येऊन जे बनतं ते आहे ढग. Warm air can hold more moisture than cold air. As air cool down, its moisture holding capacity reduce. ज्याप्रमाणे गरम हवा असते त्याप्रमाणे ती जास्तीत जास्त बाष्प होल्ड करू शकते, पण जशी कूल होत जाते तशी त्याची होल्डिंग कॅपॅसिटी कमी होते. आणि ह्या बाबतीत काय असतं क्लाउडच्या बाबतीत? तर ते वर्टिकली फ्लो होतात. तशी वर्टिकल हवा जाते त्याप्रमाणे ते फ्लो होतात आणि ते काय करतात? वातावरणात तरंगतात. बिकॉज ऑफ वर्टिकल फ्लो ऑफ विंड दे फ्लोट इन द ॲटमॉस्फिअर. म्हणजे जशी पतंग जाते वरती का? तर हवेच्या वर्टिकल फ्लोमुळे
त्याचप्रमाणे ढगही हवेच्या वर्टिकल फ्लोमुळे वातावरणात फिरत राहतात, तरंगत राहतात. मेजर इन ह्युमिडिटी ऑफ द एअर इज मेजर इन ग्राम पर क्युबिक मीटर. The cloud at the lower altitude are larger in size while the cloud higher altitude are smaller. म्हणजेच काय तर हे जे आर्द्रता आहे, ह्युमिडिटी आहे, ती कशावर मेजर केली जाते तर हवेमध्ये ज्या प्रमाणामध्ये ते पर क्युबिक मीटर असतात, किती ग्राम आहे त्याच्यावर त्याची आर्द्रता प्रति ग्रॅम घनमीटर अशा एककात केली जाते. आणि क्लाउड जे आहे ते क्लाउड कसे त्याच्या साईज प्रमाणे असतात. म्हणजे लोअर अल्टिट्यूडवर मोठे साईज असतात आणि हायर अल्टिट्यूडवर कमी साईजमध्ये असतात. पण टाईप्स काय आहेत? ॲब्सोल्यूट ह्युमिडिटी आहे, रिलेटिव्ह ह्युमिडिटी आहे. ह्याचे टाईप्स काय आहेत तर हाय क्लाउड आहे, मीडियम क्लाउड आहे, लो क्लाउड आहे. रिलेटिव्ह ह्युमिडिटी, absolute humidity, meaning the amount of water vapor present in the air can be expressed as a percentage of the amount needed for a saturation at the same temperature and same volume. Absolute humidity, the amount of water vapor in 1 qm of air is the absolute humidity of the air. Relative humidity meaning the amount of water vapor present in air can be expressed as the percentage of the amount needed for the saturation at the same temperature and same volume. Absolute humidity. The amount of water vapor in 1 qm of air is the absolute humidity of the air. Relative humidity is more in the morning and the nights. In the afternoon, as temperature increases, relative humidity decreases. Absolute humidity is higher in the equatorial area while it's reduced as we move towards the pole. The amount of water vapor changes according to the differences in a temperature. Similarly, relative humidity also changes. The distribution of land and water on earth and season also affect absolute humidity. Cumulus cloud, cumulonimbus cloud. Cumulus cloud. These clouds are formed extensively from 500 meter to 6,000 meter altitude. Cumulus clouds are an indicator of pleasant weather. Cumulonimbus cloud. These are characteristic cloud which are indicator of thunderstorm. Cumulus cloud. These are huge and dome shaped. Cumulonimbus cloud. These look like huge mountain. Cumulus cloud, they are grey in color. Cumulonimbus cloud, these are dense and dark in color. Answer the following question. Why is the air in a region dry? Due to the low amount of moisture in the air in a region is dry. म्हणजेच काय एखाद्या प्रदेशातली हवा कोरडी का असते तर त्याच्या हवेमधलं जे बाष्प आहे ते कमी असल्यामुळे त्याचं प्रमाण कमी असल्यामुळे तिकडची हवा कोरडी असते. हाऊ इज ह्युमिडिटी मेजर्ड? ह्युमिडिटी कशी मोजतात? ह्युमिडिटी ऑन द एअर इज मेजर्ड इन ग्राम पर क्युबिक मीटर. ती ग्राम पर क्युबिक मीटरमध्ये मोजतात. When the humidity in the air is 0 gram qm, the air is said to be dry. जेव्हा ती 0 ग्रॅमला असते तेव्हा ती ह्युमिडिटी म्हणजे कमी असते तेव्हा ती एअर ड्राय असते. आणि ह्युमिडिटी इन द एअर इज 30 डिग्री सेल्सिअस, टेम्परेचर इज 37 ग्रॅम qm, देन द एअर इज सेड टू बी सॅच्युरेटेड. अशा प्रकारे ती मोजली जाते. व्हॉट आर द प्रीरिक्वेस्ट फॉर द कंडेन्शन? मग कंडेन्शन होण्यासाठी काय आवश्यक आहे तर प्रोसेस ऑफ चेंजिंग ऑफ वॉटर वेपर इन द एअर इनटू वॉटर इज कॉल्ड कंडेन्शन. म्हणजे बाष्पाचं रूपांतर, जे हवेतलं जे बाष्प आहे त्याचं रूपांतर पाण्यामध्ये होणं हे याला कंडेन्शन म्हणतात. म्हणजेच मराठीतनं सांद्रीभवन म्हणतात. फॉर कंडेन्शन टेम्परेचर शुड बी लो अँड रिलेटिव्ह ह्युमिडिटी मस्ट बी हाय. कंडेन्शनसाठी म्हणजे सांद्रीभवन होण्यासाठी काय हवं असलं पाहिजे तर टेम्परेचर, तापमान काय असलं पाहिजे, कमी असलं पाहिजे आणि रिलेटिव्ह ह्युमिडिटी ही जास्त असली पाहिजे. व्हॉट इज द क्लाउड? राईट इट्स टाईप.
Because of the condensation, fine particles of ice and water float in the air at the greater height. They accumulated around dust particle in the air and become larger in size. Their accumulation together is called cloud. म्हणजेच काय, जेव्हा कंडेन्शन होत असतं म्हणजे बाष्पाचं रूपांतर पाण्यामध्ये होत असतं त्यावेळी त्याच्यामधले जे आईसचे म्हणजे बर्फाचे जे काही कण असतात किंवा पाण्याचे जे पाणी जे आहे ते हवेमध्ये तरंगत असतं ते खूप मोठ्या उंचावर असतं. ते काय होतं, एकत्र येतं कोणाबरोबर, डस्ट पार्टिकल बरोबर, धुळीकणांबरोबर. आणि हे एकत्र आल्यानंतर जे हवेतील धुळीकण आहे त्याच्याशी एकत्र आल्यानंतर त्याची मोठी साईज बनते आणि हे सगळं एकत्र येऊन जे बनतं त्याला ढग म्हणतात. आणि त्यांचे टाईप्स आहेत हाय क्लाउड, मीडियम क्लाउड, लो क्लाउड. म्हणजेच उंचावरची ढग, मध्यम उंचीवरची ढग आणि कमी उंचीवरचे ढग. विच टाईप ऑफ क्लाउड्स गिव्ह रेन? आन्सर, क्युमुलोनिंबस क्लाउड गिव्ह रेन. On what does the percentage of relative humidity depends? कशाच्या ह्याच्यावर relative humidity ची percentage depend असते? Answer, the percentage of relative humidity depends on the absolute humidity and vapor holding capacity of the air at the given temperature. मग जे तापमान आहे त्याच्यावरचं ते absolute humidity आहे आणि त्याची वेपर होल्डिंग कॅपॅसिटी आहे त्या हवेची त्याच्यावर ती डिपेंड असते. त्याचं कसं फॉर्म्युला आहे, ते सूत्र कसं आहे, relative humidity percentage wise equal absolute humidity divided by vapor holding capacity of air into 100. Geographical regions. A. Cloud float in the sky. Answer, the condensed water or fine particles of snow accumulate around dust particles at high altitude leading to a formation of cloud. The condensed water or fine particles in the clouds are almost weightless. Therefore, cloud floats in the sky. मग ढग कसे बनतात? जे कंडेन्स वॉटर असतं त्याच्यामध्ये जे हिमकण असतात ते त्याच्यामधले जे बारीक कण आहेत ते धुळीशी एक उंचावर एका ठिकाणी फॉर्म होतात, एकत्र येतात आणि त्याचं ढग बनतात. आणि हे जे कंडेन्स वॉटर आहे आणि त्यातले जे हे पार्टिकल्स आहेत ते काय असतात, वेटलेस असतात, त्याचं वजन असं नसतं. मग त्यामुळे ते क्लाउड काय करतात, आकाशात फ्लोट करतात, तरंगतात. The proportion of a relative humidity changes according to altitude. Answer, near coastal area the relative humidity is more and so the air is moist. In desert area relative humidity is less. Air becomes saturated. Answer, at the certain temperature the moisture holding capacity of air become equal to a proportion of a moisture present in it. This condition of the air is called saturation of the air. Cumulus cloud change into a cumulonimbus cloud. Answer, the vertical expanse of the cumulus cloud increase so much that they turn into a cumulonimbus cloud and bring rain.